Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru diskute tan kona-ba destinu no futuru Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, hadi'a klaridade estrutura administrativu, papél autoridade sira no ligasaun RAEOA ho prosesu desentralizasaun governu lokál. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hatete, governu sei halo reuniaun Konsellu Ministru estraordináriu ida-ne'e, ne'ebé foka espesífiku de'it ba destinu no futuru RAEOA nian. Diskusaun ida-ne'e importante tanba istorikamente, RAEOA mosu husi ZEESM, Zona Espesiál Ekonomia Sosiál no Merkadu. Maibé implementasaun ZEESM seidauk halo funsiona tuir espetativa ne'ebé iha. Xanana husu governu tenke halo avaliasaun kle'an kona-ba sistema ne'ebé la di'ak, no buka dalan atu korrije buat ne'ebé sala, liuliu tanba Timor-Leste atu tama ona iha faze desentralizasaun governu lokál. Portantu, objetivu prinsipál husi diskusaun ida-ne'e maka atu garante RAEOA iha kapasidade atu organiza an planu dezenvolvimentu ho di'ak, no fó servisu ne'ebé di'ak ba povu. Governu mós sei aprova dekretu-lei rua liuhusi reuniaun Konsellu Ministru ne'ebé sei realiza, depois sei manda ba Prezidente Repúblika atu promulga. Lei ne'e hahú funsiona iha loron 1 fulan. Iha fevereiru ne'e atu bá Dubai, bá iha Nasoins, hanesan programa internasionál ne'ebé nia tenke bá. I ha'u mós dehan ba prezidente dehan, aban ami iha Konsellu Ministrus estraordináriu i fokus de'it ba RAEOA, tanba foin daudauk ita-boot sira balun akompaña ami ba RAEOA, tanba RAEOA uluk sai tiha ZEESM, mais ZEESM planu nunka mosu. Uluk sé mak kaer iha ne'ebá, nia mak manda, manda, manda. Postus administrativus sira ne'e hela, to'o sukus, to'o aldeias, ne'ebé foin daudauk bá atu buka ajuda sira atu korrije, tanba ita atu tama iha desentralizasaun governu lokál, i sira ita bele dehan karik atrazadu liu munisípiu sira seluk hotu, ne'ebé aban ne'e fó períodu de tranzisaun tinan ida para ita bele fó apoiu ba atu nia oan sira hodi bele halo ho di'ak, bele haree ho di'ak, bele estuda no planeia ho di'ak kona-ba dezenvolve Oekusi nian. Ne'e aban loraik ami sei iha Konsellu Ministrus ida aprova dekretu-lei rua, ne'ebé sei haruka mai prezidente atu promulga, ne'ebé sei hahú iha 1 de fevereiro. Lori ha'u dehan tiha ona ba imi, depois de ida-ne'e maka autoridade iha ne'ebá, ita atu temi karik RAEOA, la'ós munisípiu, ita la temi munisípiu, tanba sira enklave ida, iha situasaun ne'ebé la hanesan ho ita-nia munisípiu sira-ne'e. Maibé estrutura ne'ebé atu kria ne'ebá ne'e hanesan ho munisípiu sira iha ne'e. ZEESM ketak. Ne'ebé ita durante tinan ida sira sei, ita temi RAEOA, mas iha ita-nia ulun ne'e, ne'e atu hanesan munisípiu sira-ne'e. Ne'ebé buat ida be ita halo, to'o postus administrativus, to'o sukus, to'o aldeias, iha ne'ebá tenke mosu, mosu ho di'ak, mosu ho vontade atu partisipa didi'ak ba hadi'a povu hotu nia moris. Ida-ne'e de'it maka atu informa. No iha estrutura administrativu ne'ebé sei kria iha RAEOA, sei hanesan ho munisípiu seluk, hodi garante servisu administrasaun públiku ne'ebé normál no efetivu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.